la n na kibaaroolu to, m be miŋ bondi la Standard Newspaper, Punch Newspaper, aniŋ Foroyaa Newspaper, wo le mu ɲiŋ ti ko Sana Sabally, ate moo miŋ ye a loŋ ko wo le ka looriŋ nuŋ a kooma, i ka a fo a ye ko a la orderly, wo le fanaŋ diyaamuta Truth and Reconciliation Repatriation Commission o ɲaato, wo le mu commission o miŋ ye a loŋ ko i ye a loo ka moolu la tooɲaa dii le la yanfoyoo ke ɲoo ye aniŋ ka moolu seyindi ɲoo kaŋ, ate wo commission baa ɲiŋ, i ko a diyaamuta wo le to, ali be wo kibaaroo soto la. Saayiŋ teŋ i ye a yitandi ko poliisoolu i be moo doo le ɲini kaŋ, i ka a fo miŋ ye ko Buba Drammeh, i sobita miŋ na ko a ye moo le faa ate ɲiŋ bankoo kaŋ, tuma la miŋ na waaliyo sotota kene kuwo la. Ali be wo kibaaroo duŋ fanaŋ soto la. Kibaaroolu to fanaŋ ali be a soto la ko Majanko Samsa, ate le diyaamuta ka a yitandi ko Darboe, a ko wo le ye mansakundaa batandi, a ye wo yitandi Standard Newspaper la kibaari kayitoo bala. Honorable Bakary Njie, miŋ mu député ti Bundung constituency, a fanaŋ naata Star FM la programoo doo to, i ka a fo miŋ ye ko Gambia Kaca. A ko Majanko Samsa, moo le miŋ ye a loŋ ko niŋ a diyaamuta député buŋo to moo buka a lamoyi, kaatu moo le fanaŋ mu a ti miŋ ye a loŋ ko a buka ɲiŋ bankoo je de, a la kuŋ kiliŋ nafaa a ka wo le je, ali be wo kibaaroo fanaŋ soto la. Punch Newspaper la kibaari talaalu duŋ fanaŋ ye a yitandi ko waaliyo miŋ ye a loŋ ko wo le keta nuŋ Gunjur, i ko janniŋ a waaliyo ɲiŋ faŋo ka soto, i diyaamuta nuŋ miŋ ye faaroo ke, ka a fo nuŋ kumakaŋo to miŋ ye a loŋ ko a ye a bondi puru ka a yitandi ko niŋ i maŋ kuntu wo waaliyo ɲiŋ ɲaato doroŋ, a si fitinoo saabu, ali be wo kibaaroo fanaŋ soto la. Kibaaroolu to fanaŋ Foroyaa Newspaper ye a yitandi duŋ ko i ye fenkoo doo le loo, wo le mu factory doo, miŋ be looriŋ Nyambai Forest, i ko bari a factory ɲiŋ ka moolu toora jee baake, ali be wo kibaaroo duŋ fanaŋ soto la. M baadiŋolu, ali be n sola la domondiŋ, niŋ n naata muru m be ɲiŋ kibaaroolu samba la naa le aniŋ kibaaru jamaalu, bii Star FM radio to jaŋ. Wo le mu tooɲaa ti, saayiŋ janniŋ m be duŋ na kibaaroolu faŋo jaatoo kono, ka ali kalamutandi ko, minnu ye a loŋ ko i niŋ Star FM miŋ be Angleterre bankoo kaŋ, Gambia All News, aniŋ Alhaji Sadio Barrow Executive Group, wolu le ka kibaaroo ɲiŋ bondi ali ye. M be Alhaji Sadio Barrow, m be a tentu la ka a jayi, miŋ be nuŋ n ye jaŋ ɲiŋ lookuŋ tambila araboo niŋ aramisoo, m be a tentu la ka a jayi. M baadiŋolu, saayiŋ m be miŋ ke la doroŋ wo le mu m be duŋ na kibaaroolu faŋo jaatoo kono. M be a foloo la daamiŋ bii, wo le mu kibaari ti miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ waaliyo la miŋ sotota Gunjur Berendiŋ. Niŋ ali hakiloo be a kaŋ, wo waaliyo ɲiŋ kabiriŋ a keta jee ko moo doo niyo tuta a kuwo ɲiŋ kono le. A yitandi duŋ faŋ ko miŋ ye a loŋ i sobita ko ate le ye faaroo ke, ka a fo miŋ ye ko Buba Drammeh. I ko a ye dandalaaroo dii nuŋ koomantu ka a yitandi ko waaliyo miŋ ye a loŋ wo le be Gunjur Berendiŋ, niŋ i maŋ kuntu a ɲaato doroŋ, a be faaroo ɲiŋ saabu la le. I ko a ye ɲiŋ kumakaŋo ɲiŋ fo, a ye a dedaa, a ye a ke audio ti, miŋ ye a loŋ ko a ye a janjandi bankoo dinkiraa jamaalu to, puru ka mansakundaa dandalaa, ka a yitandi ko i ɲanta ɲiŋ kuwo ɲaato kuntu la le, janniŋ moo be faa la a kuwo ɲiŋ kono, i ko i maŋ kuu ke a kuwo to, fo bii a fele moo niyo naata tu wo kuwo ɲiŋ kono. Punch Newspaper la kibaari talaalu tendenta ka a yitandi duŋ fanaŋ, ko ate ɲiŋ Drammeh de, i ko a ye ɲiŋ kumakaŋo ɲiŋ fo, tuma la miŋ na kiitiyo be ke kaŋ nuŋ kiiti bumbaa to, police prosecutor doo bi jee, a ye ɲiŋ kumakaŋo ɲiŋ yitandi ko, i ɲanta a kata la le ka a je waaliyo miŋ be Gunjur Berendiŋ, i si wo kuwo ɲiŋ baŋ. Niŋ a kuwo ɲiŋ maŋ baŋ de, a bi naa kuu doo le wuluu la, miŋ ye a loŋ ko wo le be saata kaŋ bii teŋ. A ye yitandi duŋ faŋ ko, ate ɲiŋ, a ye miŋ faa miŋ mu Buba Jammeh ti, i ko a ye a boŋ kidoolu la ɲiŋ sibiti tambilaa somondaa, a ye ko bari, ate ɲiŋ Buba, i ye a fureetaa le saayiŋ ko i ye a baadee le, i ye a baadee talaata luŋolu la. Daamiŋ ye a loŋ ko kanunteelu, baadiŋolu niŋ teeroolu, moo jamaalu, wolu le naata futa jee puru ka duwaa ate ɲiŋ saabante furee ɲiŋ ye miŋ ye a loŋ ko i ye a baadee jee. A ye yitandi duŋ faŋ ko, ɲiŋ kuwo ɲiŋ de, ko a keta niŋ kuyaa baa le ti, moolu ye minnu ye a loŋ ko wolu le be sabatiriŋ ate wo dinkiraa to. Wo ɲaama le mu i ye mansakundaa kumandi, puru i si a kata ka a je ko, waaliyo miŋ be wo dinkiraa ɲiŋ to a si baŋ noo ɲaamiŋ. Ko moo keme jamaalu, minnu ye a loŋ ko i bee fintita baadiŋ kundaa, i taata puru ka i la niikuyaa yitandi, ate wo kuwo to miŋ keta wo saatee ɲiŋ to, surtout dimbaayaa tiyolu minnu ye a loŋ ko wolu le be wo dulaaŋ. Buba Jammeh, a ye yitandi duŋ ko moo le miŋ ye a loŋ, i ko a siyo be sanji 14 ne. A ye ko ate ɲiŋ Buba Jammeh, miŋ ye a faa miŋ mu Buba Drammeh ti, i ko i be a ɲini kaŋ ne saayiŋ teŋ, anduŋ i ko a ye a boŋ niŋ kesoolu la a ye a faa. ko Dukare moo wo moo ye a loŋ ko i ɲaa jee, i si i maakoyi. I ye a yitandi duŋ faŋ ko, biriŋ ate ye wo faaroo ke, wo koolaa le mu i naata ɲiŋ paramilitaire soojaroolu samba jee, i ye ECOMIG soojaroolu fanaŋ kii jee, puru ka a je ko fitinoo dimbaa si dubeŋ noo ɲaamiŋ. Bari a yitandi Punch newspaper la kibaari kayitoo bala ko ate ɲiŋ Buba Drammeh, janniŋ a ka faaroo ke, a ye kumakaŋo fintindi ko mansakundaa ɲanta kuntu la ɲiŋ kuwo ɲaa to janniŋ kuu doo be ke la. Bari saayiŋ teŋ i ye a yitandi ko moo fele a niyo tuta wo kuwo ɲiŋ kono. Punch newspaper la kibaari talaalu, wolu le ye a safee. Biriŋ n bota wo to, n baadiŋolu, Foroyaa newspaper la kibaari kayitoo bala saayiŋ n bi taa la wo le to. Foroyaa newspaper la kibaari kayitoo bala, i ye a yitandi duŋ faŋ ko, ko compagnie doo miŋ ye a loŋ ko wo le be looriŋ ate ɲiŋ Nyambai Forest. I ye a yitandi duŋ ko Mohamed Jete, miŋ mu Director of Forestry Department ti, ɲiŋ talaata tambilaa March karoo tili 19, 2019, a ye a yitandi ko Chinese olu la factory doo le be dookuwo ke kaŋ Nyambai Forest, miŋ ye a loŋ ko a be i toora kaŋ baake ate wo dinkiraa ɲiŋ to. I ko ate ɲiŋ factory ɲiŋ, i ka a taayaalu le jani, anduŋ wo ka siisiyo miŋ bondi, a si moolu toora noo, a si water pollution o fanaŋ saabu noo, a si a tinna noo faŋo jiyolu miŋ be wo dinkiraa to i si tiɲaa noo. Ate ɲiŋ Jete, i ye a yitandi ko a niŋ Foroyaa newspaper la kibaari talaalu be kacaa soto kaŋ waatoo miŋ na, a ko ɲiŋ Nyambai Forest, tili dantaŋolu kono jee, a ko i ye kuu koleŋ baalu, i ye wolu le taki jee. Wo ye a tinna itolu duŋ fanaŋ, i fintita puru ka taa ka futa ate wo compagnie ɲiŋ to, ka a jiibee ɲinnu be i la dookuwo ke kaŋ jee ɲaamiŋ, ko bayiri a be i toora kaŋ ne, a be yiroolu duŋ fanaŋ batandi kaŋ ate wo dulaalu. Ko ate ɲiŋ Chinese compagnie ɲiŋ, i ka moto siŋolu le muta ka i jani, wo duŋ ka siisi jawoo bondi. Bayiri tankoolu le be wo dulaa fanaŋ, miŋ ye a loŋ ko a si duŋ noo wo tankoolu kono ka naa ka i batandi. A ko, itolu la bundaa ɲiŋ miŋ mu forestry ti, aniŋ duŋ fanaŋ National Environment Agency, wolu bee futata ɲiŋ compagnie ɲiŋ to le puru ka taa ka jee jiibee. Bari wolu ye miŋ yitandi, National Environment Agency, wo le mu ɲiŋ ti duŋ ko, i bi taa la jee le puru ka kuwolu jiibee a be laa la ɲaamiŋ. Bari a ko hani bii, i maŋ kuma moyi ka bondi ate niŋ National Environment Agency bulu, a yitandi Foroyaa newspaper la kibaari kayitoo bala. A tententa ka a yitandi duŋ fanaŋ ko kuu miŋ ye a loŋ ko wo le be laariŋ ɲiŋ alihaaloo ɲaama, a ko wo be itolu toora la baake, a be i batandi la le bayiri siisiyo miŋ ka bo jee, a ko a si i la jaata kendeyaa tiɲaa noo le, i la jiyolu miŋ duŋ fanaŋ bi jee, a si wolu duŋ fanaŋ tiɲaa noo le. Jete duŋ ye a yitandi ko ɲiŋ bundaa fuloolu bee, miŋ mu Department of Forestry ti, aniŋ National Environment Agency, wo keta bundaa ti miŋ ye a loŋ itolu le be marariŋ puru ka ɲiŋ dandaŋolu la kuwolu jiibee ate ɲiŋ bankoo kaŋ. Foroyaa newspaper la kibaari talaalu ye a yitandi, biriŋ i niŋ Mohamed Jete be kacaa soto kaŋ miŋ ye a loŋ ko a be dookuwo la ate wo forestry department o ɲiŋ ne to. Biriŋ n bota wo to, n baadiŋolu, n si tenteŋ ŋa jiibeeri ke ɲiŋ kibaaroo doo la miŋ ye a loŋ ko ŋa wo le bondi Standard newspaper la kibaari kayitoo duŋ fanaŋ bala. Standard newspaper la kibaari kayitoo ye a yitandi duŋ faŋ ko Gambia mansakundaa, Solicitor General Chona Marena, wo le duŋ fanaŋ ye a yitandi ko Gambia mansakundaa be bambandiŋ baake puru ka a je ko ka hadamadiŋolu la ɲantoo dii la i la ate ɲiŋ bankoo ɲiŋ kaŋ jaŋ. I ko ate ɲiŋ mansakundaa la ɲiŋ looyaa ɲaatonkoo ye miŋ fo, fo beŋo doo le to, daamiŋ ye a loŋ ko alifaa kummaa jamaalu wolu le benta jee, ka hoteloo doo de, ka a fo daamiŋ ye ko Ocean Bay Hotel, ko kunuŋ ne mu i ye wo beŋo ɲiŋ duŋ faŋo ke. A yitandi duŋ ko mansakundaa de i be a kata kaŋ baake puru ka Ibun Adama la ɲantoo tanka. A naata tenteŋ duŋ fanaŋ ka a yitandi ko i maŋ taa daŋ na ka hadamadiŋolu la ɲantoo dambaa siiɲaa, a ko bari i be tenteŋ na le puru ka a je ko hadamadiŋolu si i la ɲantoo soto ate ɲiŋ bankoo ɲiŋ kaŋ. A yitandi duŋ ko wo saŋ tambilaalu 2014, a ko i ye a kata nuŋ baake puru ka a je ko moolu la ɲantoolu si tanka. A ko bari waatoo nuŋ dictator le be bankoo kaŋ, wo le maraloo miŋ be nuŋ bankoo kaŋ marali jawu baa le mu. Ko bari biriŋ Gambiyanolu naata i karitee fayi mansakundaa ye, i lafita miŋ ye taamaniŋ democracy la, a ko wo ye falindiri baa, a ye wo le samba naŋ hadamadiŋolu la ɲantoo la kuwo to ate ɲiŋ bankoo ɲiŋ kaŋ jaŋ. A yitandi duŋ faŋ ko 2014 saŋo, niŋ i ye a jiibee i ye keloo miŋ ke puru ka a je hadamadiŋolu la ɲantoo si tanka, a ko a warata baake, bari a la kuwo ɲiŋ faŋo, a futita baake miŋ to, wo le mu biriŋ faliŋo keta puru democracy si soto ate ɲiŋ bankoo ɲiŋ kaŋ jaŋ. A yitandi duŋ ko i be tenteŋ na le puru ka a je ko i si hadamadiŋolu la ɲantoo buuɲaa ka a dii la i la duŋ fanaŋ ɲaa wo ɲaa ɲaama. A ko niŋ i ye a jiibee, 2014, i ye National Human Rights Commission o loo. Wo commission o ɲiŋ kabiriŋ i ye a loo, i naata moolu tomboŋ, moolu be dookuwo ke la jee, puru ka hadamadiŋolu la ɲantoo jiibee ate ɲiŋ bankoo kaŋ. A ko moo doolu, moolu ye dookuwo ke jee, i ye a kata baake, puru ka ɲantoo londi kuu. A ko duŋ hani bii, i be tenteŋ na le, puru ka a je ko hadamadiŋolu la ɲantoo se buuɲaa ate ɲiŋ bankoo kaŋ. I ko Gambia la Solicitor General Marina, wo le duŋ faŋo ye ɲiŋ yitandi beŋo to miŋ ye a loŋ ko i ko i ye wo le ke nuŋ Ocean Bay Hotel, Standard Newspaper la kibaari talaalu ye a safee. Biriŋ bula wo to, m baadiŋolu, n se tenteŋ ŋa jiibiri ke ɲiŋ kibaaroo doo fanaŋ na miŋ be dendiŋ Gambia Police Force la. Gambia Police Force ye a yitandi ko saayiŋ teŋ i be suulariŋ baake Buba Drammeh la. I ko i be a deema kaŋ ne. Ɲiŋ Buba Drammeh, i ye a tuumi ko ate le baarata Buba Jammeh faa la ɲiŋ sibiti tambilaa kene kuu sonkoo miŋ keta Gunjur saatee kono. Poliisoolu ye i la kumakaŋo miŋ bondi, a tambita niŋ poliisoolu la kumalaa la ofisoo la, miŋ mu ASP Lamin Jai ti. A yitandi ko poliisoolu be suulariŋ deemaaroo la baake puru ka ate ɲiŋ fondinkee muta miŋ ye faaroo ke ate wo Gunjur Berendiŋ. I ye a yitandi i la statement o kono, wo le mu i la kumakaŋo ɲiŋ kono, ko i be jamaa moolu duŋ fanaŋ bee kumandi la. Moo wo moo ye kibaari soto, kibaari koyoo miŋ be dendiŋ ate ɲiŋ borilaa la, ko dukare i se a tara dulaa fo i ye, i be suulariŋ a la baake. A yitandi ko ate ɲiŋ Buba Drammeh, ko fondinkee le mu miŋ ye a loŋ ko i ko a baluwo finta muluŋ kele, aniŋ duŋ fanaŋ i ko a be sanji 13 ka taa sanji 35 kaŋ. Ko moo wo moo ye a loŋ ko i ɲaa je, i se poliisoolu maakoyi, i ye i kumandi puru i se a muta noo ɲaamiŋ. Poliisoolu wo fanaŋ, i ko janniŋ wo be ke la, ka tambi niŋ Inspector General of Police la, i be moolu kumandi la moolu be Gunjur Berendiŋ puru i se sabaroo taa aniŋ muɲoo, fo janniŋ i be ate ɲiŋ borilaa ɲiŋ muta noo la. I ko i be moo bee daani na wo la, moo wo moo ye a loŋ ko i ɲaa je, ko i se i kalamutandi a la ko ye a yitandi ɲaamiŋ. Biriŋ bota wo to, m baadiŋolu, n se tenteŋ ŋa jiiberi ke ɲiŋ kibaaroo doo duŋ fanaŋ na miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ Sana Sabally la Audley la, miŋ ye a loŋ ko i ye a kumandi nuŋ tooɲaa komisonoo ɲaatiliŋo la. I ko ate ɲiŋ tooɲaa komisonoo ɲaatiliŋo la jee, a yitandi ko a daa bulata moo faa doolu to le moolu keta ate ɲiŋ bankoo kaŋ. Niŋ ali hakiloo be a kaŋ, 1994 November karoo kono, i ye soojaroo doolu tuumi moolu ye a loŋ i ko i pareeta Yaya Jammeh le bondi la bankoo kaŋ jaŋ. I naata wolu duŋ fanaŋ taa, i ye i bee kurumbeŋ, i ye i maabo dinkiraa kiliŋ. Wo dulaa ɲiŋ to, a ko biriŋ i ye i bondi, a fanaŋ daa dunta moolu kono le moolu ye a loŋ ko i ye wolu faa le. John C.B. Mendy, a diyaamuta Truth and Reconciliation Repatriation Commission ɲaatiliŋo la. Wo le mu bundaa ti miŋ ye a loŋ ko a be moolu la tooɲaa londi la bankoo kaŋ, janfoo be ke la ɲoo ye, aniŋ a be moolu seyindi la ɲoo kaŋ. A yitandi jee ko ate daa bulata Basiru Barrow, Dot Fall, aniŋ Dot Fall, a ko a daa bulata wolu faa to le Fajara Barracks to kabiriŋ i ye i samba naŋ jee. Ate ɲiŋ Mendy ko a hakiloo be a kaŋ, i ye Barrow Fall aniŋ Saa Jakal, i ye wolu samba naŋ nuŋ i la barracks to jee. Ko bari Sana Sabally biriŋ i ye i samba naŋ, wo le ye a fo i ye ko ali jii motoo kono. A ko biriŋ wolu jiita motoo kono, i ye i samba barracks ɲiŋ to jee, Sana naata a fo i ye ko ali kesoo taa, ali ye a bula ɲolu kaŋ. A ko itolu naata faaroo ke wo le ɲaama, i ye Lieutenant Barrow faa, aniŋ Fall, a ko i ye wolu duŋ fanaŋ faa. Mendy ye a yitandi ko a balanta puru ka a yitandi ko a daa bulata moolu kono le moolu ye faaroo ke nuŋ Brikama la fire range to jee. A ko faaroo miŋ keta wo to, ate daa maŋ bula wo moolu ɲiŋ kono. Bari a yitandi ko de, moo doolu moolu ye a loŋ ko i ye wolu le samba naŋ barracks to, miŋ buka Lieutenant Barrow, Dot Fall, aniŋ Saa Jakal. A ko a daa bulata wolu la faa to le, bayiri Sana Sabally ye a fo ko i ɲanta wolu faa la le. Ko bari biriŋ a bota wo la, ate duŋ fanaŋ maŋ naa daa duŋ faari doo to miŋ ye a loŋ ko wo le keta, ko a yitandi ɲaamiŋ. A naata ka a yitandi la Brikama, faaroo keta jee ɲaamiŋ, a ko i ye motoo le samba Brikama la forest to. Biriŋ i ye a dundi forest ɲiŋ to, a ko ate bi jee a ye wuuroo moyi. A ko bari biriŋ a ye wuuroo moyi, a naata muruŋ, a ye motoo kono jiibee moolu be daamiŋ. A naata Alhaji Kaaɲi je jee, miŋ be moolu soo kaŋ nuŋ muroo la wo motoo ɲiŋ kono, wo le ye a tinna moo doolu be wuuri kaŋ motoo ɲiŋ kono jee. A ko a naata ka a fo Alhaji Kaaɲi ye, muŋ ne ye a tinna i be ɲolu soo la, bayiri ɲolu la kuwo maŋ koyi foloo. M maŋ a loŋ fo itolu pareeta coup d'État le ke la, fo i maŋ pare coup d'État ke la, muŋ ne ye a tinna i be ɲolu soo la muroo la teŋ. A ko jee le mu, biriŋ a ye wo fo Alhaji Kanji ye doroŋ, a ko ate duŋ fanaŋ naata taa wo le ɲaama. Bari a ye a yitandi duŋ ko, wo faaroo miŋ ye a loŋ wo le keta Brikama Forest to jee, a ko ate daa maŋ bula a kono de. Bayiri ate ye miŋ fo Sana ye, wo le mu ɲiŋ ti ko n te ɲolu samba la kiitiyo ɲaatiliŋo la foloo baŋ janniŋ m be i faa la. Ko bari Sana maŋ a lamoyi nuŋ de. A naata ɲolu taa, a ye i sindi nonkonkuŋo la, a ko i ye sii, miŋ ye a loŋ ko, biriŋ itolu bee siita wo ɲaama, a ko biriŋ a ye i tarandi wo ɲaama, i naata i boŋ wo le ɲaama ka i faa. I ye moolu miŋ ye a loŋ ko i ye i boŋ wo kuwo ɲiŋ kono, a ko wo le mu Abdullahi Bati, Kedek Amadou Silla, Ɲanco Mane, Jibril Si, ɲolu, a ko ɲolu le moolu ti, minnu ye a loŋ ko i ye i faa nuŋ ate wo Forest kaamaa ɲiŋ kono jee. Bari a ko ate daa maŋ bula wo moo faali ɲiŋ kono, bayiri ate ye faaroo miŋ ke nuŋ, wo ye a kawandi le ko faaroo maŋ beteyaa. Wo le ye a tinna biriŋ a sobita ko kuu kuruŋo le mu, a fanaŋ baranta, a maŋ soŋ puru ka tenteŋ faaroo la ate wo dinkiraa ɲiŋ to jee. Bari a ye miŋ koyindi jee, wo le mu ɲiŋ ti ko, a fanaŋ daa bulata faaroo to le miŋ keta nuŋ Yundum Barracks. Bari miŋ keta Brikama Forest to jee, a ye a daa bee bondi wo kono le de. A ko ate daa maŋ duŋ wo kuwo ɲiŋ kono. I ye a ko duŋ, a loŋ ko Ibrahima Sise, Alhaji Kanji wo le ye wo faa. Bari miŋ ye Fafa Ɲaŋ faa, a ko a maŋ wo loŋ, a ye wo fo ate ɲiŋ Truth and Reconciliation ɲaatiliŋo to. Biriŋ bolooro, m baadiŋolu, n se tenteŋ ŋa jiibeeri ke ɲiŋ kibaaroo doo fanaŋ na miŋ ye a loŋ hani bii Standard Newspaper la kibaari talaalu ye wo safee, i ye a yitandi duŋ ko Gambia diŋolu moo 93, minnu ye a loŋ ko wolu le naata seyi ate ɲiŋ Gambia bankoo kaŋ, i ko i ye wolu le duŋ fanaŋ karandi, i ye mecoo doo dii i la puru i se i faŋo maakoyi noo ɲaamiŋ. I ko i ye i karandi miŋ na, wo le mu ate ɲiŋ kapintayaa ti, looroo duŋ fanaŋ, aniŋ plumbing, wo le mu ɲiŋ, niŋ i lafita puru ka i la koridaalu dedaa, i ko i ye i karandi wo duŋ fanaŋ na, aniŋ CCTV installation, i ye i karandi wo duŋ fanaŋ bee la. I ye a yitandi duŋ ko ate wo karandiroo ɲiŋ, i ko IOM aniŋ NYSS, wolu le ye i bulu duŋ ɲoo bulu puru ka a depensoo ɲiŋ ke. I ko i ye depensoo miŋ dundi jee, a taata fo dalasi kodoo miliyoŋ 4, miŋ ye a loŋ ko i ye a dundi puru ka ate ɲiŋ fondinkeelu karandi. Lamin Kamara, miŋ maabeeta minista tooyaa la jee, i ko ate duŋ fanaŋ ko ɲiŋ be fondinkeelu maakoyi la baake, ka i la baluwo kuwo ɲiŋ soneyandi i ye biriŋ i naata muru ɲiŋ bankoo kaŋ. Foyomu Ɲaŋano, miŋ ye a loŋ ko ate le fanaŋ be IOM ye, wo le mu wo kafu baa ti miŋ ye a loŋ i ye a londi puru ka tara marariŋ taalaalu niŋ naalaalu la kuwolu jiibee la. Wolu duŋ fanaŋ ye a yitandi ko ɲiŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ a be ɲiŋ fondinkeelu maakoyi la baake, ko bayiri i naata muruŋ anduŋ i be suulariŋ puru i la baluwo se beteyaa noo ɲaamiŋ, a ko wo duŋ kuu le mu miŋ ye a loŋ ko a beteyaata, a fanaŋ ye wo yitandi Standard Newspaper la kibaari kayitoo bala. Mboɗo ɗo mbaɗiŋolu hani bi kibaarolu to ye a yitandi ko United Democratic Party miŋ mu UDP ti, i ko wolu le duŋ fanaŋ be i la bembaa soto la miŋ ye a loŋ ko, ye a yitandi ko a be ke la beŋ ne ti i be miŋ ke la Bundung saatee kono. Ye a yitandi ko ate ɲiŋ Bundung Kunda constituency, i ko jee mu dinkiraalu ti minnu ye a loŋ ko i be looriŋ baake United Democratic Party kooma le puru ka i faasaa ka a je ko i la patiyo ɲiŋ se ɲaato taa soto noo ɲaamiŋ. Wo daliiloo ye a tinna i ko itolu duŋ fanaŋ bi naa bembaa ke la tuma la miŋ na i ye bankoo la, i ye UDP, i la vice president o, bankoo la vice president o ye miŋ bondi, miŋ mu Honorable Lawyer Ousainou Darboe ti. I ko i bi naa bembaa ke la a ye Bundung saatee kono. Daamiŋ ye a loŋ ko ŋunuŋunoolu minnu bee be keriŋ, i ko i bi taa seneyandi la ate wo Bundung jee, ka a yitandi jamaa moolu bee la, UDP i be looriŋ tunkuŋ jumaa le to, aniŋ duŋ fanaŋ i la patiyo la alifaa bayolu, i ye minnu bayi, ko a be muŋ ne saabu la patiyo la, i be wolu fanaŋ bee kacaa la jee le. I la wo beŋ baa to miŋ ye a loŋ ko i be a ke la sibitiluŋolu la, March karoo tili 23. A yitandi duŋ faŋ ko, alifaa kummaa jamaalu, wolu duŋ faŋo bee be maabee la ate wo beŋo ɲiŋ to jee le. Biriŋ m bota wo to, m baadiŋolu, n se tenteŋ ŋa jiibeeri ke ate ɲiŋ kibaaroo la miŋ ye a loŋ ko, wo le be dendiŋ Standard Newspaper la kibaari talaalu ye miŋ safee, a ye a yitandi ko National Assembly member, wo le mu dipitee doo ti, i ye miŋ tomboŋ ka a kii dipitee buŋo kono, aniŋ miŋ be a faŋo fo kaŋ fanaŋ ko, ate le mu National Convention Party la ɲaatonkoo ti miŋ mu Majanko Samusa ti. I ko ate le ko Ousainou Darboe, i ye miŋ bayi vice president yaa la, a ko wo le be mansakundaa dundi kaŋ ɲoo to. I ko a ye ɲiŋ fo Star FM la programoo doo le to, i ka miŋ ke radio buŋo ɲiŋ to jaŋ. Standard Newspaper duŋ ko i ye a kumakaŋo ɲiŋ muta wo le to. Ate ɲiŋ Majanko Samusa, a ko i ye ɲiŋ UDP la ɲaatonkoolu miŋ bayi, a ko wo maŋ ke political suicide ti, a ko moolu ka a fo ɲaamiŋ. A ko Darboe aniŋ minista doolu i ye moolu bayi, a ko wolu ɲanta miŋ ke la mansakundaa kono, i maŋ wo le ke jee, wo le ye a tinna i ye wolu duŋ bayi. A ko wolu duŋ fanaŋ be mansakundaa, i be wo la taa ɲaato ɲiŋ, a ko wolu be wo le destabilize kaŋ. Wo le mu i be wo jindi kaŋ ne. Ate ɲiŋ Majanko Samusa, i ko a ko UDP nkoolu, wolu le ka a fo ko Barrow ye itolu jamfaa le, Barrow ye i jamfaa le, ko bayiri biriŋ itolu be ɲiŋ coalition o loo la, Darboe be nuŋ kasoo le kono. A ko woto ate ye a miira, niŋ Darboe naata, a ko a be tara President Barrow kooma, a be President Barrow je la, ko a diŋo le mu a ti, a be loo la a fee le puru ka a maakoyi. A ko niŋ miŋ be tooɲaa fo la, wo le mu ɲiŋ ti ko, a ko Darboe wo le coalition o ɲiŋ tiɲaa. Ate ɲiŋ Majanko Samusa, i ko a ko president ye a semboo soto le puru ka moolu bayi, a ye moolu tomboŋ palaasoo ɲiŋ to. A yitandi ko ɲiŋ mu transitional government le ti, wo le mansakundaa le miŋ ye a loŋ ko i be siiriŋ waati sutuŋ kono doroŋ puru ka a je ko i ye kuwolu londi ko i ye moolu fuu ate wo palaasoo ɲiŋ na. A yitandi duŋ ko wo mansakundaa duŋ maŋ taa kuu la moo la moolu ye a loŋ ko i be i la kuwolu seyindi la kooma. A yitandi duŋ ko Ousainou Darboe, a ko itolu kafuta i ye Barrow tomboŋ puru ka Jammeh bondi ate ɲiŋ bankoo ɲiŋ kaŋ jaŋ. A ko Ousainou Darboe, wo ye a tara wo be kasoo ɲiŋ kono nuŋ, a ye wo yitandi. Ate ɲiŋ Majanko Samusa, a ko 2016 karte fayoo janniŋ a ka sii, a ko Ousainou Darboe, a lafita Doctor Isatou Touray le tomboŋ na nuŋ puru ka a ke UDP la ɲaatonkoo ti nuŋ. A ko, bari moolu miŋ ye a loŋ ko a ko wolu le be UDP, wolu maŋ soŋ nuŋ puru Isatou Touray ye ke i la ɲaatonkoo ti. Ate ɲiŋ Majanko Samusa ye wo yitandi. Bari bii, Star FM radio to jaŋ, kacaa doo miŋ ye a loŋ ko wo le ka a fo a ye ko Gambia Kacaa, alifaa doo naata miŋ ye a loŋ alifaa baa le mu a ti dipitee buŋo kono aniŋ UDP patiyo kono, i ka a fo a ye ko Honorable Bakary Njie. Ate ɲiŋ Honorable Bakary Njie, a be jaabiri ke kaŋ Majanko Samusa la ɲiŋ kumakaŋo doolu la. A ko Majanko Samusa, moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko hani dipitee buŋo kono niŋ a diyaamuta jee, a ko moolu buka a lamoyi, i buka a danku. A ko Majanko Samusa, Gambiyanoolu ɲanta ka a kalamuta ko moo le miŋ ye a loŋ ko a la ŋaniyo maŋ ke puru ɲiŋ Gambiya bankoo ye de. Bari a la ŋaniyo miŋ ti wo le mu a faŋo la kuŋ kiliŋ nafaa. Kuu wo kuu miŋ ye a loŋ ko a be ate nafaa la politikoo kono, a ka a ko wo le ke. A ko wo le ye a tinna Majanko Samusa, niŋ a diyaamuta dipitee buŋo kono, a ko moo buka a danku. A ko Majanko Samusa wolu doolu, moo maŋ ɲaŋ na wolu danku la ate ɲiŋ bankoo ɲiŋ kaŋ jaŋ. Ate ɲiŋ Honorable Bakary Njie ye a yitandi ko President Adama Barrow kabiriŋ a taata nuŋ Brussels, biriŋ a taata Brussels, i naata i ye wo kodi, i ye Gambia la marsandisoo waafi nuŋ jee, i naata muruŋ ate ɲiŋ bankoo ɲiŋ kaŋ. A ko President Barrow a faŋo le loota a ye Ousainou Darboe aniŋ Amadou Sanneh, a ye wolu tomboŋ minista jamaalu kono, minnu ye a loŋ ko a ye i tentu baake, a ye i jayi. A ko ɲolu tooɲaa i ye a kata baake puru ka a je ko Gambia la marsandisoo si saŋ noo ɲaamiŋ ate wo Brussels. Woto ate ɲiŋ Bakary Njie, a yitandi ko Majanko Samusa wolu, a ko wolu moolu le ti minnu ye a loŋ ko moo maŋ ɲaŋ na i danku la ate ɲiŋ bankoo ɲiŋ kaŋ jaŋ. A naata tenteŋ duŋ fanaŋ ka a yitandi, a ko UDP, i la ɲaatonkoo miŋ mu Honorable Lawyer Ousainou Darboe ti, a ko moo le miŋ ye a loŋ a ye ɲiŋ bankoo kanu. Moo le fanaŋ miŋ ye a loŋ ko a ye a faŋo jii. Moo le duŋ fanaŋ miŋ ye a loŋ a ko a tilinta baake aniŋ a wasata. A ko woto duŋ wo lawyer Ousainou Darboe, a ko wo te soŋ na kuu la. I ye miŋ ke la nuŋ sanji 22 ɲiŋ bankoo kaŋ, puru ka loo ka wo kuwo ɲiŋ sembentiyaa. A ko lawyer Ousainou Darboe te soŋ na wo la. A ko i ye a fo ɲaa wo ɲaa ɲaama, a beteyaata le. A ko bari bankoo diŋolu ye keloo ke kuwo miŋ kamma, a ko i maŋ taa soŋ na kuu la miŋ be i murundi la wo kuwo ɲiŋ kono. A ye a yitandi ko Honorable Lawyer Ousainou Darboe, a ko moo le miŋ ye a loŋ ko a ye a faŋo buuɲaa baake, anduŋ a te kuu ke la ɲiŋ bankoo kaŋ miŋ be dooyaa saabula a ma. A ko wo le ye a tinna itolu be beŋ baake la Bundung saatee kono ɲiŋ sibitoo. A ko i bi naa beŋo ke la jee, daamiŋ ye a loŋ ko ŋunuŋunoolu minnu bee ka ke tonkoŋolu, bankoo tonkoŋ naanoolu to. A ko i bi taa wo senendi la ate wo Bundung saatee ɲiŋ kono jee. Wo kamma la a ye a yitandi ko UDP diŋolu, kanunteelu, faasaalaalu, aniŋ moolu miŋ ye a loŋ ko i bee be pareeriŋ puru ka kumoolu moyi, a ko i si futa noo ate wo Bundung rally to. Ko bayiri Bundungkoolu i be a kuwo ɲiŋ dedaa kaŋ, i be a parendi kaŋ baake puru ka a je ko a beŋo ɲiŋ si ke ɲontaŋo ti. A ko arijumoo, i bi taa Ousainou Darboe la koridaa kono puru ka flag fula loo jee. Bayiri jumaluŋo le mu, i ye a bayi ate la dookuwo la. A ko i be fulakoo yitandi la ka a selendi santo ko UDP la Alpha Bayo, wo ye itolu bambandi kotake le, ko i la bandeeroo be seli la santo le. Ate ɲiŋ Bakarr Njie tententa ka a yitandi Gambia kacaa to ko UDP, a ko wolu be bambandiŋ baake, anduŋ UDP, a ko i nene te soŋ na kuu la miŋ be ɲiŋ bankoo murundi la kooma. Ate wo Honorable Bakarr Njie duŋ fanaŋ ye wo yitandi. Wo kamma la a yitandi ko i bee ɲanta moo wo moo, a ko i bee si a kata puru i ye taa i ye futa wo rally to, miŋ ye a loŋ ko wo le be ke la Bundung, daamiŋ ye a loŋ ko patiyo la ɲaatonkoo aniŋ a noomalankoolu, i bee be beŋ na ate wo dinkiraa ɲiŋ jee. A ɲaa kiliŋo ɲaama, i ye a yitandi ko Yellow Sisters, minnu ye a loŋ ko wolu duŋ fanaŋ be Tujereng. Ate ɲiŋ Bakarr Njie ko wolu fanaŋ be beŋ baake la, a ko i be beŋ baake la arijumaluŋo, daamiŋ ye a loŋ ko i be i la kafoo kundi la jee, i be kuu kummaa jamaalu, i be wolu duŋ fanaŋ kacaa la ate wo Tujereng saatee kono. Wo kamma la i ye a yitandi duŋ ko i be UDP kanunteelu niŋ a faasaalaalu, i be i bee kumandi la puru i ye taa i ye beŋ ate wo Tujereng saatee kono, ko i be Yellow Sisters, wo le mu UDP la wo kafu baa miŋ be Tujereng, i ko i be a kulli la jee. Wo koolaa duŋ fanaŋ patiyo la alifaalu be maabee la jee, Tata Dindiŋ Jobaate duŋ fanaŋ i ko wo be tara la jee le, puru ka moolu seewondi ate ɲiŋ kuwo keeriŋo koolaa. Wo kamma la i ko i ye ali bee kumandi ate wo dinkiraa ɲiŋ duŋ faŋo to. Mbole wo to, m baadiŋolu, hani bii n si tenteŋ ŋa jiibeeri ke ɲiŋ kibaaroo doo la miŋ ye a loŋ Foroyaa newspaper le wo safee. I ye a yitandi duŋ ko moolu miŋ ye a loŋ wolu le be Ahmadiyya Muslimul Jamaat, ko wolu duŋ fanaŋ naata ka i la niikuyaa futandi moolu la minnu ye a loŋ ko wolu, i boyita wolu le kaŋ nuŋ, kabiriŋ i be saloo la jaameŋo doo to miŋ be New Zealand. I ko ate ɲiŋ Ahmadiyya Muslimul Jamaat, i ye a yitandi ko a keta niikuyaa baa le ti itolu ye biriŋ i ye a kumakaŋo ɲiŋ moyi. Bayiri misilimoolu miŋ taata fo moo 49, i ko wolu duŋ faŋo bee foota i niyo la ate wo dinkiraa ɲiŋ to. Wo to, m baadiŋolu, n si tenteŋ ŋa jiibeeri ke ɲiŋ kibaaroo doo duŋ fanaŋ na miŋ ye a loŋ ko Standard newspaper la kibaari talaalu ye wo safee. I ko ɲiŋ Gambia bankoo de, banku loŋ miŋ ye a loŋ ko a bankundiŋ loŋ, i ko a bankoo ɲiŋ maŋ wara baake, anduŋ fanaŋ a motoolu maŋ siyaa baake. Ko bari niŋ i ye siloo kaŋ jiibee, moolu la taa niŋ naa, motoolu la boroo, i la taa niŋ naa, i ko a loota baake, a dooyaata baake. I ko miŋ ka wo siloo ɲiŋ duŋ faŋo la tardoo saabu, i ko wo le mu siloolu la siyaa ti bankoo kaŋ. A ye a yitandi ko siloolu, feŋ ne miŋ ye a loŋ i ko a kummaayaata baake, bari bii teŋ i ko a be moolu batandi kaŋ baake, ate ɲiŋ bankoo kaŋ ne. Bayiri ko motoolu maŋ siyaa ɲaa wo ɲaa ɲaama, ko bari motoolu la taa niŋ naa, a ka koleyaa baake ɲiŋ siloolu kaŋ ne. Ko foloo siloolu maŋ wara, siloolu duŋ fanaŋ maŋ siyaa ate ɲiŋ bankoo kaŋ. Ko wo le ye a tinna moto dantaŋ, i si waati jamaa taa, ate ɲiŋ siloo kaŋ, ko surtout somondaa juunoo la niŋ moolu bi taa kaŋ dookuwo la. Ko mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a ka moolu batandi baake aniŋ a ka i toora ate ɲiŋ bankoo kaŋ. Standard newspaper ye a yitandi ko ɲiŋ ne mu kuu ti miŋ ye a loŋ ko a ka moolu toora, a ka i batandi. Wo kamma la duŋ i ko i be National Road Authority, moolu ye a loŋ ko itolu le be marariŋ siloolu la kuwo la, siloo topatoo la ate ɲiŋ bankoo kaŋ, puru i se motoolu la taa niŋ naa jiibee baŋ. Moolu ka tooroo niŋ bataa miŋ soto niŋ i bi taa dookuu dulaa, motoolu ka tarde miŋ duŋ fanaŋ ke siloo kaŋ, i ko i ɲanta loo la puru ka wo duŋ fanaŋ jiibee. Bayiri ko feŋ ne mu miŋ ye a loŋ ko a kummaayaata baake, ko i ye a yitandi ɲaamiŋ. N baadiŋolu, n be miŋ ke la doroŋ wo le mu, waatoo la baŋo niŋ a la dooyaa kamma, saayiŋ n bi taa niŋ kankulaaroolu la moolu ye a loŋ ko wolu le be n bulu Star FM radio to jaŋ. Bari ali kana ɲina ko ali be lamoyi kaŋ Star FM radio la, 96.6, ali niŋ ali baadiŋ Maalo Yusufa Dabo, Tumani Koli, wo le be muta kuwo kaŋ masiŋo to.